E te iwi ka tahuri atu tātou ki tō tātou māngai whakahirahira nō te rōpū kākāriki ināianei ka hono mai nei ki te karere ia te wiki ia te wiki ki te whakapuaki ake i ōna whakaaro ki ngā take nui o te wā. Nō reira, tēnā koe e Huhana e mihi ana ki a koe. Ā, tēnā koe Te Manahau, otirā tēnā koutou e te motu. E hoa, e whā ngā kaupapa nui hei āta wānanga mā tāua. Tuatahi, ko te huarere anō kei te pori o te ngutu, ko te upoko o te ika e noho pārūrenga ana ki te waipuke i tēnei wā nei. Āe rānei e ako ana te rākau whakamaru, āe rānei e ako ana tātou i ngā āhuatanga o te huarere me te mōhio kei te huri te āhuarangi ināianei. Āe, e aroha tonu ana ki ngā iwi kāinga anō ki a rātou kua pani i tēnei wā tonu, ā, nā ēnei momo hamahama tonu o Tāwhirimātua, o Parawhenuamea, o Waipuke, o Te Tūpuhi, ā, koia ahau ki Te Whanganui-ā-Tara e tirotiro haere nei i ēnei momo tohu o te wā. He nui ngā akoranga mō te kāwanatanga, kaunihera me tō tātou iwi Māori e pā ana ki te whakamahere i tētahi rautaki me te tūtukitanga. Koia ahau e kitea ana ki roto i te kāinga ētahi wāhi e tino pakari ana, e ētahi atu wāhi e ngoikore ana. Nō reira, mōku ake, kei hea te wāhi kia arotake i ngā tūtukitanga, i ngā mahi o te wā, ā, hei painga mō āpōpō, me te aroha anō hoki ki Te Waipounamu i tēnei wā, ā, ki Horomaka, ā, ki te pātaka o Rākaihautū e hamahama tonu ana, ā, i te tai marangai. Nō reira, ā, koe ahau e whakaaro ana me pēhea tātou e pakari ai ā tēnei pūnaha. Umm, koira hoki te kōrero a ngā tūpuna, nē rā, e ahakoa pēhea, ā, ka haukerekere tonu a Tāwhirimātea i te tangata, haere ake nei te wā, haere ake nei te wā, me koi, me kakama, me mataara. Hoi anō rā, ko ngā tatauranga tōrangapū hou o te wā, Huhana, i te rōpū Verian mā te reo tātaki o Aotearoa nei, 4% te pikinga ake o te tautoko ki a koutou ki ngā kākāriki. E hoa, nā te aha i piki ai te nui o te tautoko ki a koutou i ēnei marama tata nei? Āe hoa, nā te tere pai o te waka kākāriki ka ū tonu ki ngā mahi o te wā, ā, me tō, tō te aronga o te rōpū kākāriki, ā, ki ngā piki me ngā heke ki roto i te whare kāwanatanga, engari ki roto i te hāpori hoki. Nō reira, koia wētahi o ngā hua, ā, mō ngā mahi kaha, anō, ā, mō ētahi o ngā kaitono kua puta mai, Ā, ināianei, ā, kei te kaha haere ā tēnei waka kākāriki nei. Tino, tino kaha haere. E ai ki ngā kōrero Huhana, nā te mea kei roto koe i te Whare Pāremata, he pire hōu i ū ki te Whare Pāremata i te rā nei, e ai ki ngā kōrero, he pire e noho muna ana, he pire ka totoa nei te kōkirihia, he pire e whai ana kia whakatārewahia te pūtea i te kaporeihana hunga whara Ki ngā tāngata i tūkinotia i ngā wā o mua, i tino whara rānei i ngā wā o mua. He aha ō mōhiotanga ki taua pire, he aha hoki te take e whakahohorotia nei tēnei pire e te kāwanatanga? Āe, he putanga ohorere tēnei pire ki roto i te Whare Pāremata i tēnei wā tonu. Rawa mātou e mōhio ka pēnei tēnei pire e pā ana ki ēnei o ngā moni whakaea, ā, mō te tūroro, ā, mō rātou, ā, ki roto i ngā ringaringa, ā, a te kāwanatanga, hei, hei whare whakahaumaru mō rātou. Ināianei kua tīni, kua tīni, kua whakakāhore. Ā, nō reira koia tētahi o ngā raru mō te hunga, ā, pōhara, rawakore, ināianei ka patua anō, ā, horekau he utu mō rātou. Ā, kei hea te wāhi kia ea te mamae ki runga i a rātou. Nō reira, hei tā Te Rōpū Kākāriki, ka whawhai ki roto i te Whare Pāremata, ka whakakāhore, ā, ka ū, ā, kia tika, ā, te tuku i ngā moni whakaea, ā, ki ēnei hunga, ki roto i te hāpori hoki. Ā, koia te raru, ā, i te mea horekau tēnei pire e puta ana ki roto i te hāpori, ā, he mahi huna, ā, he mahi kuhu tēnei kāwanatanga. Nō reira, ka whawhai ka tika. Mm, tēnā koe, tēnā koe i tēnā whakautu. Nā, hei whakakapi ake i a tāu e kōrero pire ana, kua kōkiri pire hou a Nāhinara e whakakore ana i te Manatū Taiao, ki taku mōhio, he aha ngā pānga ki te taiao mēnā ka mana tēnei pire a Nāhinara? E mataku pai ana ahau me te, me tō tātou iwi. Ahakoa a ētahi o ngā raru o te wā mō ēnei tari kāwanatanga mō te taiao, ā, mehemea ka whakakāhore i tēnei tari kāwanatanga, ā, kei hea te wāhi mō te reo, ā, taiao ki roto i te kāwanatanga? Tērā pea ka whakakāhore i tērā tūranga mō te Minita hoki, ā, nō reira, ko wai e mātakitaki ana i te kāwanatanga mō ngā take taiao, ko wai e arotake ana, ā, i ō rātou mahi. Ā, taku whakapae, ka whakatū, ā, tēnei kāwanatanga i tētahi tari kāwanatanga tino ikeike nei, e pā ana ki te kāinga ora, e pā ana, ā, ki te whakakotahi, te tōpū tahi o, ā, Waka Kotahi, anō, ā, mō tēnei tari, ā, mō te Manatū Taiao. Nō reira, he raru nui tērā. Pai te tōpū, engari pēhea te tūtuki i ngā mahi a ngā rā e tū mai nei me te reo o te taiao ki roto, ā, i te nohoanga a Te Rūnanga o ngā Minita. Umm, te reo o te taiao, ataahua tēnā kōrero e hoa! Puna o te mātauranga, whītiki o te kī, e mihi ana ki a koe Huhana, nāu kua, kua tīaho mai te māramatanga ki runga ki te tokomaha e pā ana ki ngā kaupapa nui o te wā, ka mihi ki a koe Huhana Lyndon o ngā Kākāriki, tēnā rawa atu koe. Tēnā koe, tēnā tātou katoa.